Wait, sebelum lanjut, support lulu pade motivasi buat aye. Jadi jangan lupa subscribe ya. Aduh, gatel banget kaki, kudu air apa ngapa ini? Pala puyeng banget, pala minum Paramex udah 3 masih puyeng aja. Oh no! Jangan kagak, duit gak gablok, wadon kagak punya, janda juga diseredeng kagak mau minum. Oh no! Berat. Lu ngapa sih? Romanya dari tadi ngedumel aja. Emang apa yang dirasa? Pusing. Pusing. Minum obat dong. Paramex dulu 3. 3 biji? 3 biji. Hah? Kagak celeng lu. Man, gua nanya, katanya pacar lu mutusin lu ya? Terus pacar lu katanya punya pacar lagi ya? Nggak apa-apa, Li. Kata baba gua, sesuatu yang nggak dibutuhin kasih orang aja. Op. Kenapa? Wah, ada mangsa nih. Kayaknya rumahnya gede juga. Tadi rumah yang tadi ngasih gua duit itu. Ah udah, bentar ya, gue liat dulu. Coba dilihat, Li. Gope. Oh no! Si OM lagi. Nggak ada lagi. Ini mah hadiah, Ciki. Duh, saya dulu lah. Pegel banget ini ya. Makanya sial banget ya. Tapi lumayan ini dapatnya tuh. Kagak lagi-lagi, begini kagak lagi-lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada pantun nih sedikit dari Bang Jami TV. Boleh nggak? Boleh. Jalan-jalan ke Selipi. Di pinggir jalan nemu kain. Tontonin terus channel Bang Jami TV. Emang ada apaan tuh? Jangan tontonin channel yang lain. Jalan-jalan gak mesti ke Selipi. Karena ada mall di samping apartemen. Ada apa sih di Bang Jami TV? Emang ada apaan, Bang? Ada apaan, Bang? Ada apaan? Pan itu channel baru kemarin. Apa sih man buat Pak RT? Batu lemah dites di jam 7. Aneh demen sama pendapat ente. Kalau begitu aneh masih setuju. Lupa gua. Tiga biji. 3 biji. Hah? Kagak celeng lo. Action. Nggak apa-apa, Le. Kalau sesuatu yang udah nggak dibutuhin, salah lagi. Cut. Mulai action. Kemari, gue bilang kemari. Ulang. Kayak tali biasanya. Nambah lagi kan somainya. Hah? Woi, berisik! Mau gue lagi pada. Karena ada mall di apartemen. Cak, sono dong. Oh iya. Mall ya.